жекешелендіру қағидалары. Жекешелендіру үш қағида негізінде жүзеге асырылады. Ашықтық, заңдылық, экономикалық мақсаттылық. Анағұрлым ашықтықты қамтамасыз ету үшін сауда 3w.gosregister.kz электронды алаңында өтеді. Тәуелсіз сыртқы қатысушылар мүше болып кірген активтерді жүзеге асыру комиссиясы құрылған. Сатуға ұсынылатын барлық нысандар қандай да бір ауыртпалық түсіруден еркін болуына кепілдеме беретін міндетті заңды сараптамадан өтеді. Қор барлық нысандарды барынша пайда табуға ұмтыла отырып, әділ нарықтық бағаға сәйкес жүзеге асырады. Бүгінгі таңдағы жекешелендіру жекеменшік бизнес пен мемлекет үшін ең тиімді әрі ұтымды шешім. Екі жақта ұтыста болады. Толық ақпарат privatization.sk.kz сайтында берілген. Астанадағы байланыс телефоны 8 71 72 55 22 66.